Полная тишина и сосредоточенные лица. В Юго-Осетинском государственном университете прошел тотальный диктант, приуроченный ко дню осетинского языка. Диктант на родном языке писали студенты, педагоги и все желающие. Для участников мероприятия это не только проверка своих знаний, но и проявление любви к родному языку. Куыд ирӕттӕ, куыд нӕ райгуырӕн бӕстӕйы чи уарзы бирӕ ус адӕм, ӕвзонг адӕм, фӕнды мӕ цӕмӕй сымах кӕнат иронау хъуыды, жургӕ, фысгӕ мӕ куы бахъӕуӕд заргӕ дӕр. Мӕ, мӕ ис ныфс, мӕ абоны куыстытӕ махӕн нӕ зӕрдӕ фӕсӕвджысты, зӕрдыл нӕ сӕ чидӕр рамбулджын, чидӕр нӕ рамбулджын ис. Мӕнӕй фӕнды, цӕмӕй мӕ куыстӕй нӕ зӕрдӕ барухса. В написании диктанта важно внимательно слушать текст, не отвлекаться и, конечно, вспомнить правила орфографии и пунктуации. По словам организаторов, такие акции способствуют развитию грамотности и популяризации родного языка. Ацы диктантӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг уый мидӕг ис, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнӕм, цӕмӕй мадӕлон ӕвзагыл фыссын хорз зонӕм, раст зонӕм ӕмӕ кӕддӕриддӕр фӕнды йӕ тыхтӕ бафӕлварын, уыдон хъуамӕ бафӕлварой. Уый фыццаг у. Дыккагимӕ мӕ афтӕ кӕсы мӕ мадӕлон ӕвзагыл фыссын чи нӕ зоны ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ радӕтты мадӕлон ӕвзагыл йӕ бон кӕмӕн нӕу, уый у худинаджы хъуыддаг. Ӕмӕ алы ирон адӕймаг дӕр йӕ хӕслы хъуамӕ нымайа, цӕмӕй фысса раст йӕ мадӕлон ӕвзагыл, дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ стӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр махмӕ ис дыууӕ паддзахадон ӕвзаг. Мӕ уыцы дыууӕ паддзахадон ӕвзаг мах хъуамӕ зонӕм тынг хорз. За ходом тотального диктанта наблюдали знатоки осетинского языка и литературы. Максимально внятно и понятно текст читала профессор Зоя Битарта. Всего в мероприятии приняли участие около 50 граждан. Основную часть участников составили студенты факультетов международная журналистика и осетинская филология. Куыд ирон факультеты студенткӕ, афтӕ мӕм тынг цымыдисаг фӕкастис ацы глобалон диктант ӕмӕ мӕ бафӕндыд мӕ тыхтӕ бафӕлварон. Ӕвӕццӕгӕн, мӕхицӕй райгонд дӕн, мӕ ныфс кӕй бахастон диктант ныффыссынмӕ, уымӕ. Цардтӕн ирон филологийы студенткӕ, ахуыр кӕнын фыццаг курсы ӕмӕ куы фехъуыстон, уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн ахӕм тоталон диктант, уӕд мӕн дӕр бафӕндыдис мӕ тыхтӕ бавзарын. Участники не только писали диктант, но и обсуждали важность сохранения осетинского языка и значимость грамотности для развития общества. Стелла Бязарова, Давид Туаев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня.